pasang klakson dari GMA, dan di sini ada switch untuk mengganti suara klakson original dan klakson GMA. Oke, kita dengerin yuk suaranya. Ini suara klakson standar dan kita ganti ke suara klakson GMA. Klakson GMA dan menggunakan switch untuk dua suara. Jadi klakson original tetap terpasang dan ini klakson GMA. Thank you.